Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Oh, bilis! Go, Queen! Woo! Parangge! Calling the attention of Princess Jelay. Once again, Princess Jelay Romina. So Richie Romina, can you proceed? Romel, patry natin mamaya. Ha? Go, go, go. Ay, wait lang! Pagod na ako! Wait! Ay, naku na! Dito, dito muna! Sige po dyan, dyan. Tara sa malaking slide. Mami! Ano? Mami, tawal ko! Tara, dali! Mami, tawal ko pa rin! Ay, para wait! Pagod na ako! Halika muna dito! Ay na! Sabay ako. Dapat nakataas yung mga. O, dito ka muna! Huli Zion, ako. Zion! Come here! Come here, Zion! Come here, Zion! O, go! O, go, Zion! Game! Game! Sunod ako! Nakakalula! Maliit po yung red. Let's follow Reyna. Nakakahilo naman dun! Ito si Reyna, oh. Ito si Reyna. Go! Reyna! Watch out! Go! Once again, Mia and Zira. Oh, naligaw na! Naligaw! Mas mabilis dito, Tita Reyna. Pag nakataas yung paa. Game, 3. Wait, nahilo na ako! Dito, dito! Hindi, bibidyohan ko nga kayo. Oh, go! Once again, Dominic and Ay, play muna tayo, pili. Walang mahulog, ha? Go, go, go! Wait, dito pa! Dito! Ah, walang mahulog! Zion, come here, Zion. Hello. Saya! Aaron!
once again, Ria and Zia. Also, sir. Uy, grabe, Aaron. Ang gaslaw mo. Dandahan lang. Pagod na ako, time first. Dito tayo. Para dito naman, ah. Dali. Ano meron dito? Ano po yan, parkour? Malambot yan? Malambot. Talon ka, talon. Parkour. Malambot po dito. Okay na lang. Okay na lang kayo.
Ikot mo, Aaron! Kala ko ba patay? Ay! Ikot mo, ikot. Ikot mo, ikot. Oh! Okay, yan. Tandaan na. Eric, ikot mo sa'yo. Ikot mo. Ayun, sige. Kabila. Ala, si Aaron, puro patras. Ikot mo, Aaron. Yan. Okay, Sai. Kanin mo ah. Saya, timplahan mo. Sai, ano yun mo? Ay, hindi ka naman marunong. Hindi naman marunong. Mo. Malaki ka na eh. Yan. Roan, ikot. Oh, si Para marunong na. Sige, oh. Ge, para. Diba? Oh, ganun. Ge. Ano ba yan? Ang pangit nyo naman maglaro. Ala, di na naalis si Roan. Oh. Si Para, magaling na, oh. Okay. Pagkain mo. Banggain mo! Pagkain mo, Sai. Wah. Ala, sige. Wala na, tapos na. Boom! Ako si Rowan mo, patras. Oh. Wala na, hindi na nakali si Roan. Tapos na. Ababa na ababa. Taas niyo na yung kamay niyo kasi relax lang kayo. Sanay ka na ba? Lalamig na tumakan.
Oh yeah!